Alright, good morning, mga kasimanwa. Live iya sa Madalag Bridge or Guadalupe Bridge kon tawgon. Ginatutok naton makaron rong signage ngara, no? Slow down, bridge slippery when wet. Mabaho nga signage, mga kasimanwa, nga nagapadumdom gid sa mga biyaheros nga dapat magdahan kon mag-agi dikara sa tulay, no? Kaka-pull out eang naton actually sa Madalag MPS and na-interview naton si Police Captain Jason Mausig, rong acting chief of police, mga kasimanwa, to have some additional reminders ag confirmation at the same time nga daya kara nga tulay, kapin pa hay rainy season kita makaron, no? Kon mabasa ro daya kara nga steel bridge, mga kasimanwa, madanlog. Angot daya sa isaeang ka confirm nga aksidente kaina kon sa siin naaksidente ro isaeang ka pick-up, no? Una, pwede ninyo nga mabisitahan ro post namon regarding sa aton nga interview sa aton nga acting chief of police kay Police Captain Mausig, mga kasimanwa, parte again sa aksidente. Now, ro siste abi, posible nga madasig ro padaeagan kon nasambitan karon nga pick-up, ngani nga sa kadasig, dugang ro factor nga madanlog, hay bumunggo sa barrier sa dikara nga tulay, mga kasimanwa, no? Ngani nga nakaagom it, although bukon eon gid man it mabaho nga damage sa nasambitan karon nga pick-up, ag luckily, wa man it injured or injury sa nasambitan karon nga aksidente, no? Ro driver hay okay man ta, ngani nagdiretso lang man. Ag as per confirmation, hay wa man nagpakita pa it interes nga ipa-record gid abi rong insidente, pero dahil nakaabot sa igtaeupangod it aton nga Madalag PNP, no? Rason ngani nga gin-agtunan ta. Now, very timely man, no? Ma-forward kita. Nga ro aton nga interview kay Madalag Acting Chief of Police Jason Mausig, mga kasimanwa, Police Captain Mausig, hay ginsingit rong parte sa pahanumdom kay man sa paabuton ngara nga December 6 hasta December 12, 11 and 12 particularly, bisperas ag kapistahan sa may banwa it Madalag. So possibly nga abo kara nga magadayo, magaagto, ag kung indi paborable rong tiyempo, mga kasimanwa, magiging madanlog gid ro daya kara nga steel bridge, hara ginapakita naton, no? O, may part nga basa. Pero advice kara actually, as per safety signage man, dito siguro sa pihak, no, sa entrance, dapat kara ro padaeagan hay 20 kilometers per hour eang, indi ka eon magsobra kon mabasa ro daya kara nga tulay, no? Pero kon mamaea man ta, well, discretion man sa gihapon naton, pero iba gid kon nagadahan, mga kasimanwa. Espesyal man lang kumbaga ro daya kara nga reminder dahil ngani nga kon mag-uean ag mabasa ro daya kara nga steel bridge, mga kasimanwa, madanlog, no? Okay. So, luckily, bukon eon gid man it mabaho rong damage, pero saeagan nga damage, mga kasimanwa, well, kinahanglan gid nga ipaayos it driver o tag-iya man ko rato nga gin-mention kaina ni Sir Mausig nga pick-up, aksidente nga bumunggo sa barrier, no? Iya sa may daya kara nga tulay. So, makita naton makaron, ro panahon ta iya hay mag-ueag-om ag possibly, basi magauean eon man sa mga nagaagi riya, especially sa mga bukon it taga-Madalag, no? Haron pa, hay gin-confirm man katon nga ro mga pirmi haeos nga naaaksidente bukon it taga-iya sa area, no, mga kasimanwa. Bukon it sayod nga dapat hay iba kara ro treatment sa daya kara nga steel bridge, mga kasimanwa. So, suno kana, apisar nga wa man it daya kara nga figure imaw kaina nabuytan, hay gin-confirm katon, abo suno kana rong aksidente eon nga nagkatabo dikara sa tulay, bisan previous pa, mga kasimanwa. So, paabuton ngara nga piyesta, as expected, suno kana, possibly, basi may mga motorista nga masadya pa kara nga masubo, hay nasa impluwensya it alak kon naga-drive, eaban-eaban gid nga magapit sa disgrasya, mga kasimanwa. So, extra careful, pahanumdom it aton nga Madalag PNP, mga kasimanwa. So, direkta iya nga nagatao it senaryo ag pahanumdom at the same time halin sa Madalag Municipal Police Station para sa patas ag may tagipusuon nga pagpanerbisyo publiko. Ako naman si Kasimanwang Malbert Dalida, number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko.